Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai hrơi Khua pơƀuh pơrơđah. Ta hmư̆ hiăp Khua Yang Adai hăng ta pơmĭn hrŏm. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua pơhmư̆ brơi tui ơi Matthêô pô mơyang. Črăn 2 mơ̆ng 11 truh pơ 12. Lơm tơkeng kơ Yêsu Khua ƀơi Betlehem amăng čar Yuđa, kơplah rơnŭk Hêrôđê ngă pơtao, anai hmâo ƀing pơjao mơ̆ng gang ngŏ truh pơ Yêrusalem hăng tơña: Pơtao ƀing Yuđa phrâo tơkeng, pơpă ñu lĕ? Gơmơi ƀuh laih boh pơtŭ ñu gang ngŏ, anŭn gơmơi rai kơkuh kơ ñu. Mơ̆ng anŭn pơtao Hêrôđê hăng abih Yêrusalem jing huan kơtuan hrŏm. Ñu pơdŏng pơƀut abih ƀing pô hơdua prŏng hăng ƀing nai mơ̆ng ană plơi pla, tơña ƀing gơñu: Pơpă tơkeng kơ Pô Kristô lĕ? Gơñu laĭ glaĭ: Ƀơi Betlehem čar Yuđa, yua kơ pô ba hiăp Adai čih laih tui anai: Hăng ih, ơ kơđông Betlehem, lŏn Yuđa, sĭt ih ƀu anet hloh ôh amăng dŭm khul Yuđa, kơyuadah hmâo pô khua tơbiă mơ̆ng ih, ñu amra kiă wai phung ană Israel phŭn kâo. Ơi Hêrôđê dŏp iâu ƀing pơjao, tơña ƀing boh pơtŭ anŭn pơƀuh kơ gơñu. Laih anŭn pơđar gơñu nao pơ Betlehem hăng laĭ: Nao bĕ gih, tơña tŏng ten boh tơnăn kơ mơmơi anŭn. Laih gih ƀuh ñu, pơthâo brơi bĕ kơ kâo, đah mơ̆ kâo nao kơkuh kơ ñu mơ̆n. Laih ơi pơtao laĭ tui anŭn, gơñu nao mơtam. Anai boh pơtŭ gơñu ƀuh laih gang ngŏ đuaĭ hlâo kơ ñu, tơl gơ̆ dŏ ƀơi anih hmâo mơmơi. Ƀuh pơtŭ, gơñu tlao hơ̆k kơdŏp biă mă. Gơñu mŭt amăng sang, ƀuh mơmơi tŏm Maria amĭ ñu. Gơñu ƀôn trŭn kơkuh kơ ñu. Laih anŭn gơñu pŏk hĭ hip pơyơr kơ ñu mah, čai ƀâo, jrao. Laih anŭn amăng tơlơi rơpơi, yang hiam pơtă kơ gơñu anăm glaĭ pơ Hêrôđê ôh. Anŭn gơñu rŏk jơlan pơkŏn glaĭ pơ čar gơñu pô. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai, hrơi Khua pơƀuh pơrơđah. Yêsu Khua pơƀuh pơrơđah brơi kơ ană djŏp čar kơ war thâo ñu pô, pô pơtlaih lŏn tơnah. Anŭn yơh Khua Yang Adai yua sa boh pơtŭ, tơma ba jơlan brơi kơ klâo pô pơjao hiam ñu thâo jơlan nao bưp pô pơtlaih. Ñu dŏ mơ̆ng ataih biă mă. Samơ̆ ñu ĕp jơlan ñu nao pơ truh pơ Betlehem. Pran jua ñu tơpă biă mă, pran jua ñu hiam klă, anŭn yơh ñu ƀuh laih pô pơtlaih lŏn tơnah, hăng ñu ƀôn kŭp akŏ kơkuh kơ Yêsu Khua. Samơ̆ ta ƀuh dơ̆ng Hêrôđê hăng lu ƀing pô pơkŏn thâo lu tơlơi. Samơ̆ ñu jĕ giăm Betlehem yơh, samơ̆ ñu ƀu dưi bưp Yêsu Khua pô pơtlaih ôh, yua kơ pran jua ñu ƀu hiam ôh. Anŭn yơh ñu jĕ giăm Betlehem, samơ̆ ñu ƀu dưi bưp pô pơtlaih ôh. Anŭn yơh ta kơkuh rơkâo Khua Yang Adai brơi kơ abih bang ƀing ta, mă pran jua tơpă, mă pran jua hiam klă. Khua Yang Adai brơi kơ ta ƀuh ƀing pơtlaih, ƀuh Yêsu Khua, bưp Yêsu Khua amăng pran jua ta. Tơlơi anŭn jing tơlơi mơyŭn, tơlơi mơak brơi kơ ta. Hăng brơi ta ƀuh ƀing pơtlaih, ƀuh Yêsu Khua. Brơi kơ ta hmâo tơlơi hơdip, tơlơi hơdip hlŏng lar. Hăng bruă plai bưm Khua Yang Adai. Wơr kâo Yêsu Khua khăp pap ƀing ta tơdu rơmon, ta lu tơlơi soh sat, lu tơlơi tơdu rơmon, samơ̆ pran jua ta tui gưt. Nanao kiăng khăp hĭ pran jua ta. Anŭn Khua Yang Adai khăp pap brơi kơ ta. Ƀuh Yêsu Khua pơklaih kơ ta. Hing kơ Yêsu Khua hĭ pran jua.